Twatera esani eywo bono. Omokomposeti nere? Etokomposeti nere. Bono enga engaki eywo etwarenge Tanzania. Ekero twarenge Tanzania eye, togaita omanyete abadiseti taiga iga iga kore aria ogosaini ekebarua kiaye ng'a onye na emetienyi etato na etato. Igo bono togasaba omonto oria ribaga ng'a nabo twasaineti inse, twarosire ogoteba togochia gosokia Kenya, kore iga naende amatuko atato kogotoa, ntoikwana nonya nka toika Nairobi toira toirane. Bono ogotera koria tokomposiri na Emily. Tokaegwa abanto batato twarengeee oyo omonyoncho, oyooo Nkirwanda, eye esungusia, bono togatebia kera omonto akorosia amatera arenga abere, intwe tokabekwa na Emily. Bono rende motebie bono story ki togotera eria ntabwati aa, aa agachaka ng'a tiga totere iga na iga togachaka esani eywo igo rioka. Naki gwanchanda omotwe, mosumbuete lakini nimbwate rijibu nkomoiraneria naende. Naki gwanchanda omoyo. Omotwe. Wewe.